Kandi niinyenda eiziba eri turikuume turiyonje. Amaizi g'omudima aga gakozire omwana enzaarwa y'ekyanga eki Herbert Asiimwe naagira ngu eki kukikora ni bwanyima y'okukura arikureeba oburemeezi obu baabaire nibarabamu obwo barikuronda amaizi kandi agu baatunga gakaba gari amaizi mabi. Ekikuru n'okusiima. Nyowe nkakira enju ow'omwanya ogu nkazaarirwa aha 1952. Nahitsya emyaka mingi kwonka tutuura nitutaha amaizi ga mpaha. Okweyamu, okweya eiziba tubaire nituryeya, ogu akyeyamu nkyakare hazamu ogu. Ku twarugireho eiziba ryaturusya. G'ebyondo, garimu emishungwe, garimu engoona, garimu n'ebikyere n'ebindi. Emyaka ei naamara omuri Bukongoro ya mukaaga egi tinkareebaga amaizi marungi ntaaha nindwana n'ebikyere mbwenu Ruhanga yaatuyamba ninsiima omushaija Herbert. Herbert Asiimwe naagira ngu omurimo omuhango hati omu kyanga eki n'enkwatanisa okutunguura ekyanga kyabo nk'abaana enzaarwa. Munonga okubaasa kutuha eitaka tukabaasa kuteekamu eiziba eri. Hati abantu babaire nibaija, aija akugira ati niinyenda mbanze ompeereze Then ku ndaaheze kumpeereza nyowe ngyende nkukorere eki orikwenda. Na n'ogwo omuntu nikyenda omwegyendesereze. Twagyezaho kwenda kukora hamwe twasibaaza twagira ngu obweremwa kwonka hati kwija kwatutamu amaani ekintu kikozire. Niinyenda kutwara omugisha ogu kukusiima, kukusiima mbwenu. Nashemererwa ahabw'okutukorera omugano, mbe niinyija kutaha amaizi, ntahe ebigyere bya nanka, ntahe enkari z'abaana, mbwenu hati enkari naazihona, naakunywa otwizi turungi, mbwenu ninsiima ogwo omushaija. Ahitirigambira Herbert Asiimwe yaakozire emirimo y'amaizi erikuhika 34 okwetoroora Mitooma South. Gashakwa Abraham Muganzi.